Ven acá. ¿Tú de dónde eres? Venga, la tumbé. ¿Tú eres de Nueva York? Qué berraquera. No, tápala, tápala. ¿Usted se llama? Charlie. ¡Charlie! ¿Qué mira ese tipo de puta aquí arriba? Charlie, mira el sol. ¿Para ti quién es más grande, el sol o la luna? Tengo mis dudas todavía. ¿Pero quién es? Digamos pues que el sol. Hombre, la luna no es que la dan salir de noche, marica. Y para ti, tú eres un tipo inteligente. ¿Cómo se dice? ¿Pluma de pescado o pluma de pescado? Pluma de pescado. El pescado no tiene pluma, marica. Hijo de puta, me lo estoy tirando. ¿Usted tiene buena memoria, sí? Más o menos. ¿De qué color son tus zapatos? No los mire, no los mire. Digamos que verdes. Bueno, agáchese. ¿Y tu camisa? Beige. Beige. ¿Y pantalón? Azul. ¿Qué fue lo primero que te pregunté? Los zapatos. No, que tiene buena memoria, marica. Te la estoy metiendo toda, marica. Complétame la frase. Cuando el río suena. Cuando el río suena. Cuando el río suena. Cuando el río suena. ¿Qué pasa? Es porque los peces están. Están chulando, sí, señor. Ojo que no ven, venga, Charlie. Ojo que no ven. Corazón que no siente. No, ciego, marica. El que madruga. Lo atracan de primero, ¿no? Dios lo ayuda, no, ni por el puta, le da un sueño, ¿sí o no? Venga, Charlie, no se me vaya, no joda. Ya tiene miedo el marica. No, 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 tampoco. ¿Usted es aquí de Andalucía? Claro que sí. ¿Tú cuántos idiomas hablas, Charlie? Más o menos 7 idiomas y medio. Yo hablo francés, chino, alemán, portugués, ruso y lo que hablamos todos los costeños, mierda. ¿Tú sabes cómo se dice supositorio en portugués? Se dice chupundo traseiro. Pantaloncillo en portugués, amaca tu bola. Homosexual en portugués, marico tu nacimiento. Pan dulce en alemán, roscón. Y pan dulce en chino, bizcochito. Mujer embarazada en chino, uy, se la comieron. Inyección en japonés, te puyo el culito. Presidente en chino, chanchullo. Alcalde en chino, chanchullito. ¿Dónde está el Beiro? No, el Beiro es un tipo honrado. El tipo no hay que decirle nada, no. No, la cara es... Este parece hijo del Flaco Agudelo. Está bien flaco, no joda. Ese marica se acuesta una aguja y se tapa con el hilo. ¿Cómo se dice sida? Tu caca me mata. ¿Cómo se dice mujer ardiente en chino? Tu cuca saca llama. Oye, Albeiro, gracias. Un aplauso para Albeiro. ¿Para qué? Para Charlie, Charlie. Gracias, gracias. Y Albeiro, el aplauso para el alcalde. No joda. Está tomando Reebok porque esa vaina así da. ¡Ey, enano, los del tambor allá! Espérate, hermano, mierda. ¿Te me vas a cagar el show? Tiremos a tu marica a la piscina. No, bien, bien, también, también. Pero no son costeños. Tienen sombrero de costeños, pero no son costeños. Son de Andalucía. Un aplauso para este pueblo hermoso. Muy chévere. Y después de aquí, Albeiro, nos vamos para Toro. Vamos para Toro. Yo dije, mi mujer no la llevo a Toro, que esa vieja cuando ve salir Toro piensa que soy yo, por los cachos. Más cachona, esa hija de puta. No te voy a llegar a la casa y encontré un hombre bajo la cama. Y dije, mi mujer, ¿qué hace ese hombre bajo la cama? Yo no sé, porque arriba es un artista. Esa mujer mía es jodida. La mujer mía es jodidísima, esa mujer es lo más bravo del mundo. ¿Cómo será de brava la mujer mía que se metieron dos ladrones ayer en la casa y los puso que hicieran el almuerzo? ¡Jodida! El otro día se robó mi carro lo robó. Lo llevó para la calle y mi carro iba manejando así como una loca. Ahí. ¡Brava! De pronto sacó la mano para lo izquierdo, puso y lesionó para lo izquierdo y cruzó para el lado derecho. ¡Pum! Contra un bus. Y el chofer del bus, ¡aprenda a manejar, vieja, hijo de puta! ¡Eso estoy haciendo, malparido! Y siempre que anda conmigo se me siente en la parte trasera del carro. Nunca va adelante conmigo. Siempre sentado así como una leona así.
Y yo manejando como una hueva ahí. Yo le dije, mira, ¿tú por qué siempre te sientas atrás? Me dijo, porque usted adelante sube todas sus prostitutas. Yo le dije, pero si atrás, ¿dónde me las como? Es un día veníamos para Cali. Yo venía en el carro, yo venía como a 100, como haciéndome el huevón manejando. Y ella sentada atrás, la hijo de puta, así. Eso peleaba hasta con la vaca. Veía una vaca y le decía, ¿qué cachona, hijo de puta? Con la vaca, mano. Y yo manejando. Cuando de pronto cogí una vuelta muy abierta, dije, mierda, me voy a salir, no joda. Y le metí freno al carro. No tenía freno, Dios mío, nos matamos. Y cuando quiera, hijo de puta. Gracias por el aplauso, muy amable. Vamos a ver.